Ауыл адвокаттары, Мостай Кәрим, баш һау булһа. Һинең әжәлеңде, Кашфулла, алдап мин бер тапҡыр эҙҙән яҙҙырғайным да бит, тигәйне Нурислам, дуҫын ерләгәндә. Уның һүҙҙәрен бөтә ғаләм ишетте. Әммә шул көндө лә, һуңыраҡ та ҡайтарып һораусы, йәғни төпсөнөүсе булманы. Сөнки алдар әйткәндең ямауы ла, йөйө лә табылмай барыбер. Уның бер алдауына, ғәҙәттә, һәр кем 5 төрлө ышана, күңеле хушлығына ҡарап. Гел түтә юлдан йөрөй торған әжәлдең аҙашыуы сәйерерәк, әлбиттә. Әммә Нурисламдың ҡалын, дымлы ирендәренән тайып төшкән һүҙ бер ҡасан да сәйер булмай, килешеп тора. Хәйер, килешмәгәнде һөйләмәй ҙә ул. Ауылға берсә ҡыҙылдар бәреп ингән, берсә аҡтар баҫып, бөлдөргән заман ине. Еткән егеттәрҙе ғәскәргә ҡыуалар, ололарҙы ылыу саптырып интектерәләр, мәэлдәтеп һарыҡтарҙы әйҙәйҙәр, ҡытҡылдатып тауыҡтарҙы йолҡалар. Мөгәрәптәрҙәге һөт-май сүлмәктәренә көн ҡалманы. Тамаҡ хәле шулай итә инде, бәндәләрҙе гонаһҡа батыра. Шөкөр, тегеләре лә, былары ла ҡатын-ҡыҙға ҡағылманы. Тирә-яҡта ундай хәлдәр ҙә булған тип һөйләйҙәр. Шул көндәрҙә инде Нурислам Кәшфулланың артынан баҫтырып килгән әжәл менән күҙгә-күҙ, йөҙгә-йөҙ осрашты. Осрашты, ләкин ҡаушап ҡалманы. Аҡһаҡ Үшән алашаһы менән Аҡ-Яҡуп юлы буйында ер тырматып йөрөй ине ул. «Ниңә ҡара алаша ғына, ә күк айғыр ҡайҙа һуң?» тигән һорауҙы алдан һиҙеп, саҡ ҡына артҡа сигенәсәкмен. Һыуҙар ҡайтып, ерҙәр кибеп өлгөргән мәл ине. Бүтән ылаусылар менән бергә ҡуян Шәймиҙе лә күк айғырын ектереп, эстәрле яғына алып киттеләр. Аҡтар ине былары. Күк айғыр инде теге саҡ сирле уҡытыусыны өршәк үренә илткән ат аҫылы түгел ине. Уҙған йылдарҙа тартҡан йөктәр ҙә йонсотто уны. Шулай ҙа әлегә әйтерлек өшәнмәне. Башын бер сөйөп ебәрһә, йәшәреп тә китә һымаҡ. Әгәр аҡһаҡ ҡара алашаһы өйҙә булһа, Шәймей уныһын еккән булыр ине лә бит. Гонаһ шомлоғона шул арала теге урманға китеп, 2-3 көн олағып торҙо. Аҙна самаһы үтеүгә, ылаусы йыйып сырмалған ҡайыш дилбегәһен яурынына һалып, төн уртаһында өйгә ҡайтып йығылды. Ишектән ингәс тә, тәүге һүҙе шул булды. «Башым һаумы, бисә?» «Һинекеме? Әллә тағы? Тыштан ҡарағанда һау кеүек тә», тип икеләнде һүҙгә әүәҫ, эшкә һүлпән бисәһе. «Тыштан да, эстән дә һау. Хоҙайға шөкөр улайһа. Ә баш һау саҡта ни булыр?» «Хоҙайға шөкөр булыр. Шөкөр ҙә шөкөр һиңә. Баш һау саҡта мал табылыр. Хоҙай бирерҙән булһа ни. Көт һин Хоҙайҙан. Күк айғырҙан ҡолаҡ ҡаҡтыҡ, ҡатын. Ят ерҙәрҙә ерһәп, башын эйеп, бойоғоп ҡалды». Был фажиғәле хәбәр ҡатынҡайҙың аңына барып етмәне, ахырыһы. Ул ҡайғырыуҙан бигерәк ҡыҙғаныу белдерҙе. «Бисараҡайым, бер яңғыҙымы, ҡола яландамы?» «Яу эсендә», — тине Шәймей, уйлап та тормайынса. Ҡапыл уның хыялы гөлт итеп ҡабынып китте. Күҙ алдына үҙе күрмәгән күренештәр килеп баҫты. Ғәрәсәт уртаһында, ярһып, сәмләнеп кешнәүе әле лә йөрәгемде елкетә, күңелемде ҡуҙғата. Ҡыйралыш барғанда, яу эсенә ярып инде лә, аҡтарҙың бер атын тибеп үлтерҙе, икенсеһен имгәтеп йыҡты. Йәнә үрә ырғып, эйәр өҫтөндәге әфисәрҙе ҡабырғаһынан умырып тешләп, ергә һелкеп һалды. Ошондай хәбәрҙе тыңлағас, һүрән ҡатын йәнләнеп китте. «Һай, күк толпар, исмаһам, данға сыҡҡанда баһа, ҡара алашанан тамаҡ айырып, икмәк менән һыйлауым бушҡа китмәгән икән дә». Шәймәйҙең хыялы гөлт итеп ҡабынды ла, леп итеп һүнде лә.
Ул көс-хәл менән мөйөштәге бүкәнгә барып ултырҙы. Һике тултырып йоҡлап ятҡан эреле-ваҡлы 5 балаһына күҙ ташлап алды ла хырылдарға кереште. Биләмдә йөрөгән өлкән улын хәтеренә лә төшөрмәне. 2 төн серем дә итмәгәйне шул. Хәлдәр дөрөҫөндә былай булды. 3 көн әүәл ғәскәр ҙур имән урманы ситендә ҡуна туҡтаны. Ылаусылар йыйылып, усаҡ эргәһендә тамаҡ туйҙырғанда, имеш-мимештән генә башланған әңгәмә ҡуйырып китте. «Иртәгә ҡиәмәт буласаҡ», — тине берәү. «Ырымбур яғынан бихисап ҡыҙылдар ябырылып килә икән. Ул атлыһы, ул туплыһы, ул йәйәүлеһе. Быларҙы ялмап ҡына йотасаҡ инде улайһа, сәйнәп тә тормай. Беҙҙе эләктермәһә ярай ҙа». «Ни эшләп эләктерһен ти? Беҙ ғәскәр түгел дә». Туп менән йәҙрә осҡан еренән туҡталып, «Һин ғәскәрме? Һин ғәскәрме?» тип берәм-берәм һорап торор шул. «Ҡуйығыҙ әле, юҡ менән әҙәм өркөтмәгеҙ», тине бөтә йөҙөн һаҡал-мыйыҡ баҫҡан Мишәр ағайы. «Өрөкмәҫһең, һаҡалыңа ут ҡапһа. Ҡыҙылдар көсө хәҙер ғәләмәт икән тип һөйләйҙәр. Булһа тағы, беҙгә ни, беҙ ылаусы ғына. Ә кем ылаусыһы һуң һин? Кем йөгөн ташыйһың? Йәғни, кем йырын йырлайһың?» «Берәүҙекен дә йырламайым. Бөгөнгөһө көн йырлаталар шул, һинән һорап тормайҙар. Ҡыҙылдар өсөн беҙ бөтәбеҙ ҙә дошман булып сығабыҙ инде улайһа. Атыу». Был шомло әңгәмәне башлаусының бер төрлө маҡсаты булғандырмы, юҡмы, айырып ҡына әйтеү ҡыйын. Әммә әҙәмдәргә шик ойотҡоһон мул һалды ул. Тирә-яҡ тамам һил булғас, Шәйми 2-3 көн буйы юлда йөктө аллы-артлы килгән иллеләр тирәһендәге сыуаш ҡарты менән осрашып, таң алдынан ҡасырға һүҙ ҡуйыштылар. «Атһыҙ киткән кешене шәйләп тә тормаҫтар әле», тинеләр. «Кем һуң инде үҙ атын үҙе ташлап ҡасһын?» «Минеке ат өшәнгән, арыҡ, ҡарт», тине сыуаш ҡарты бышылдап. «Күҙ ҙә иларлыҡ, күңел дә һыҙларлык түгел, тик йән эйәһе булғанға ғына йәлкә. Сбруйы ла 30 сөйлө, 40 ялғаулы. Яҡшы атты мин егеүе менән үҙебеҙҙең ауыл янындағы шырлыҡҡа йыйыштырҙым. Малай һаҡлай. Һинеке, Шәймейка, атың дөлдөл, күк дөлдөл, ҡамыт дуғаң баярҙыҡы, арбаң купистыҡы. Өйҙә малың ишле түгелдер, уйлап эш ит». «Баш нисәү, ишлеме?» тип ҡырт һораны Шәймей. «Баш ни раҫ, берәүҙеке лә ике түгел. Баш һау булһа, мал табылыр, тибеҙ беҙ башҡорттар». «Раҫ, башын юйған бал ҡапмаҫ», ти сыуаш. Уларҙың һәр береһе кистән үк үҙенсә тәүәккәлләгәйне. Шуға күрә икеләнеп-нитеп торманылар. Сыуаш ҡарты нуҡтаһының йүкә теҙгенен сисеп, сәкмәне аҫтынан билен быуҙы. Шәйми бынамын тигән ҡайыш дилбегәһен һәйбәтләп сырмап алды. Башҡа нимәгә теймәне. Сағандан бөгөлгән зәңгәр дуға ла, күн көпләгән ҡамыт та, еҙле ыңғырсаҡ та үҙәк өҙөп тороп ҡалды. Әгәр шуларҙы алып китерлек форсаты булһа ла, ҡулы бармаҫ ине. Хатта ҡайыштан үрелгән арҡалыҡ менән ебәк кеүек йомшаҡ ҡайыш бауырғалыҡҡа ла ҡағылманы. Сит ерҙәрҙә яңғыҙы тороп ҡалған ғәзиз атын талап, бөлдөрөп китергә ихтыяры ризалашманы. Намыҫы ҡаршы төштө. Ә дилбегә инде уның бер хазинаһы, йән биҙәге, күңел ҡыуанысы ине. Ике усына ошо дилбегәнең ике осон, йәғни ике тармағын ҡыҫып тотоп, Шәйми күк айғырына бер һыҙғырып ебәрһә, рухи фәрештәләргә эйәреп осор ине. Бына тәҡдир, хужа атының башынан һөйөп хушлашманы ла. Бығаса кис һайын уның башын һыйпап айырылыша ине. Баҙнат итмәне, выжданына көс килде. Үтә ябай, үтә наҙан булһа ла, Шәйми моңһоҙ, тамана заттан түгел ине. Аты алдындағы хыянатын рухы һиҙҙе, зиһене төшөндө. Яҙыҡһыҙ хайуанға ҡағылыуҙы яҙыҡҡа иҫәпләне. Әммә эсенән генә ошондай үтенесен әйтте.
Яманлығым өсөн рәнйеһәң дә, яҡшылығымды бөтөнләй тояҡ аҫтына һалып тапама. Теге донъяла хисап көнөндә минең турала һинән һорау алғанда, дөрөҫөн әйтһәң, шуға ризамын. Һиңә күрһәткән яҡшылығым, ихтимал, яманлығымды баҫып төшөр. Бәхил бул. Бына шулай. Ҡайыш дилбегәһен йөкмәп, баш һаҡлайым тип, һөйрәлеп өйөнә ҡайтты Ҡуян Шәйми. Алашам менән ант итәм. Үшән атын үҙ яйына ғына ҡуйып, Бүләк урманы буйында, Аҡ-Яҡуп юлы ҡырында Нурислам пар ере тырмата. Ҡара алаша аҙғынлыҡтың тамам сигенә сыҡҡан. Һәр аҙымын бизмәнгә һалып ҡына баҫа. Хужаһы ла малына иш килгән. Йүкә дилбегәһен бушаҡ тотоп, ултырма эргәһенән атлай. Ара-тирә ойоп китә лә, кәҫкә абынып, тертләп күҙен аса. Томра көн ҡыҙҙырмай ҙа, яндырмай ҙа, бешереп әлһерәтә. Байтаҡтан инде яуындар юҡ. Шуға күрә яй ғына һикергеләп барған ағастырма борҡотоп саң ҡуптара. Ошо саң оторо күҙҙе томалай, зиһенде монарлата. Өҫтәүенә, хәҙер төндәр ҙә үтә ҡыҫҡа. Танауына еҫ кергән Нурислам киске уйындарҙан таң алдынан ғына ҡайта. Донъя ығыз-ығылы тип кенә йәш елкенсәк уйындан туҡтамай. Әгәр Сиңерткә урамында Баллыбанат исемле йомро ғына, мөләйем генә, тыйнаҡлы ғына бер ҡыҙ булмаһа, әгәр ҙә ул ҡыҙҙың ике күҙенән нурҙар һибелеп, ике ирененән гөлдәр тамып, ике бит алмаһында ваҡ ҡына һипкеле йымылдап тормаһа, егеттең төн йоҡолары ҡасмаҫ та ине. Хәҙергә уларҙың һүҙгә һүҙ ҡушышып, ҡулға ҡул тотоношҡандары ла юҡ. Әммә шуныһы хаҡ, был донъяла инде улар икәү. Шундай саҡта бер күреп, бер күренеп ҡалыу үҙе лә әллә ни тора. Ялҡау аттың яҡшы яғы ла бар. Ҡара алаша үҙен һырып алған күгәүен, күксә, һуҡыр себен һөжүменә ҡойроҡ та һелтәмәй. Шул бер көйө атлай бирә. Йүнәлешенән дә тайпылмай, юлынан да сыҡмай. Затлы бер ат булһа, был ғазаптарҙан тилереп сығыр ине. Бер саҡ Нурисламдан 5-6 аҙым алдараҡ, ҙур ғына балсыҡ киҫәгенә һоро ҡанатлы, аҡ түшле кескәй генә ҡошсоҡ килеп ҡунды. Сәберсен тип йөрөтәбеҙ беҙ уны. Ифрат сәберсе ул. Ҡойроҡ оснан алып, морон осона тиклем бөтә ере хәрәкәттә, һелкенеп, ҡалтырап, дерелдәп тора. Сирағы, тәпәйҙәре тегәр еп ишегенә. Һикерәм тиһә, алыҫ һикерә әлеге сәберсен. Нурислам килеп еткәнсе тиерлек ҡошсоҡ ҡуҙғалманы. Тары бөртөгө саҡлы ғына күҙҙәрен кешегә төбәп, көтөп алды. Нурислам тотмаҡсы булып ҡулын һондо. Теге осоп алғараҡ барып ҡунды. Йәнә көтөп торҙо. Кеше икенсе ҡат үрелде. Ҡошсоҡ был юлы ла ҡурҡмай, өркмәй, шул уҡ сама алға күсте. Ошо хәл күп тапҡырҙар ҡабатланды. Батыр йөрәкле, бәләкәс кенә йән эйәһе тәүҙә Нурисламдың йоҡоһон асып, күңелен күтәрҙе. Ә тора-бара ниндәйҙер шом, шик уятты. Төрлө тылсымлы нәмәләргә ышанып үҫкән, үҙе лә хыялдарға бирелеп, ысын менән уйҙырманы бутабыраҡ йәшәгән егеткә етә ҡалды. Әллә был төптө себерсен түгел, берәй кешенең йәне инде, бер төрлө хәбәр килтермәгәйе. Яман хәбәрме, әллә яҡшымы? Юҡ, хәбәрсе түгел, ҡош сифатына ингән сихырсы, яуыз заттыр был, моғайын. Мине әүрәтер өсөн шундай матур йән эйәһенә әйләнгән. Шулайҙыр, моғайын, шулайҙыр. Нурисламдың үпкәһе тамаҡ төбөнә килеп тығылды. Тыны ҡыҫылды. Баҡһа, ҡошсоҡ быны тағы көтөп ултыра. Үҙе туҡтар ине, шөрләгән булып сыға. Ҡошто ҡыуыр ине, тегенең үсенән ҡурҡа. Нурислам яҡшы белә. Сихри көс алдында ҡурҡырға ла, сигенергә лә ярамай. Сигендеңме, бөттөң. Сигенмәне егет, шулай ҙа дилбегәне тартып, алашаһын туҡтатты.
Бына улар Сәберсен менән икәүһе бер-береһенә ҡарашып торалар. Мәхлүктең ике күҙе тулы изгелек, ихласлык, ышаныу, торошо, хәрәкәттәре, бар булмышы кемделер бик яҡшы кешене хәтерләтә. Бөтәһе лә таныш бит. Кем һуң әле был? Бына-бына өндәшер ҙә төҫлө. Бәй, был бит торғаны менән дуҫы Ҡорбанғәле. Ҡорбанғәле! Тип ҡысҡырып уҡ ебәрҙе. Ҡошсоҡ талпынып осоп китте. Кеше күңелендә борсолоу тороп ҡалды. Аҡрынлап ул да таралды. Яуыз зат, күпме тырышмаһын, барыбер был тиклем үк Ҡорбанғәлегә оҡшата алмаҫ ине. На, әйҙә, малҡай, тағы аҙ ғына, хет тамаҡ яллыҡ булһа ла ҡыймылдайыҡ, тип егет атын өгөтләне. Алға уҙыбыраҡ булһа ла әйтәйем. Күк айғырҙың әйләнеп ҡайтыуына юрап, хәбәрсе Сәберсен әңгәмәһен Нурислам байтаҡ заман һөйләп йөрөнө. Ҡолоштар быға ил менән ышандылар. Сөнки улар теге Сәберсенде күрмәһәләр ҙә, алдарҙың үҙен күреп, һүҙен ишетеп беләләр. Тик ул ҡошсоҡтоң Ҡорбанғәле менән ике бөртөк ярма ише бер-береһенә оҡшашҡан булыуҙарын әйтмәне. Йомдо. Ирмәккә алып, ауыҙ йырыуҙары бар. Шунан ҡурҡты. Илке һалҡы ғына булһа ла, Кесе Күлемгә саҡлы байтаҡ эш эшләнде. Алашаға бәләкәс кенә ял бирһәң дә ярай. Атын туҡтатты ла Нурислам ҡыҙған тупраҡҡа салҡан ауҙы. Шунда уҡ күктә бәләкәс кенә аҡ болотҡа ҡунған Ҡорбанғәле Сәберсен булып һикергеләй башланы. Эй борғалана Ҡорбанғәле, эй һырғалана, ҡарап тороуы бер мәрәкә. Ҡапыл ойоп торған һауаны ярып, ҡайҙалыр ярһыу ат кешнәп ебәрҙе. Әллә ҡасандан бирле өн сығармаған ҡара алаша дәртле генә итеп яуап ҡайтарҙы. Нурислам ырғып тороп башын күккә сөйҙө. Күк йөҙө буп-буш, унда бары бер ҡояш ҡына. Унан ян-яғына ҡаранды, ҡаушап китте. Һаташамы, әллә күҙенә күренәме? Аҡ Яҡуп юлынан оҙон сан ҡойроғо ҡалдырып, былай табан 3 һыбайлы сабып килә. 4-нсе ат башын саҡ ҡына ҡырын һалып етәктә юрта. Күп тигәндә 200-300 аҙым ара ҡалып бара. Алда килгәне күк ат менгән. Хәрбиҙәр икәне күренеп тора. Арҡаларына мылтыҡтар аҫҡандар. Баяғы кешнәү тағы ла яңғыраны. Нурислам тамам таралып төштө. Үтә таныш, үтә яҡын ине бит был тауыш. Хатта ҡара алаша ла ниҙер һиҙенеп башын борғолап ҡуйҙы. Кешнәү 3-нсө тапҡыр ҡабатланды. Күк айғыр бит был, үҙе! Атына ҡаршы йүгермәксе булып ынтылды ла, егет туҡтап ҡалды. Уның эйәрендә кем ултыра һуң? Яҡшымы, яманмы? Бәлки, уның үҙ атына атланып, үҙ әжәле шулай елдереп киләлер. Улай булһа, хәлдәр мөшкөл. Урман яғына тороп йүгерер ине, артынан атып йығыуҙары бар. Имен ниәтле ғәйепһеҙ кеше ҡасып китәме ни? Ни яҙһа шул булыр. Нурислам, йәнәһе, ҡамыт бауын рәтләгән кеше булып, аты эргәһенә килде лә, үҙе күҙ ҡырыйы менән генә юлды күҙәтте. Бәлки, уҙып та китерҙәр әле. Әлбиттә китерҙәр. Уларға бында ни ҡалған? Юҡ, уҙманылар. Инде тигеҙләнделәр тигәндә генә, алдағы һыбайлы атының башын шаҡырып, тап Нурислам яғына ҡайырҙы. Туҙан борҡотоп килеп тә туҡтанылар. Тырмасы, йәнәһе, башын да күтәрмәй, үҙ эше менән булыша. Йәнәһе, ул ебеп тә, ҡойолоп та төшә торғандарҙан түгел. Тик күк айғырының ҡаҡса матур башын күргәс кенә эсе өҙөлөп китте. Уны ла тышҡа сығарманы. Тәү башлап әлеге алдан сапҡаны өндәште. Ни хәл, егет? Арыубыҙ әле. Ауылда кемдәр бар? Ауылда ни халыҡ бар? Ул һаман башын күтәреп ҡараманы. Аҡтармы, ҡыҙылдармы тим мин? Береһе лә юҡ. Ни эшләп һин ғәйепле кеше шикелле башыңды баҫып һөйләшәһең улай? Шунда ғына Нурислам башын күтәрҙе.
Шунда ғына фуражкаларҙағы йондоҙҙарҙы күрҙе. Шунда ғына күк айғырына баштан-аяҡ йотолоп ҡарап сыҡты. Шунда ғына... Туҡта әле, сабата башы сыҡты әле. Кит, малай, был һин бит, Кәшфулла. Өнөммө, төшөммө, юғалған әҙәм, вәтәй! Нурислам баҫҡан ерендә тыпырсынып ҡуйҙы. Эре һөйәкле, саң баҫҡан ҡаҡса йөҙлө ҡыҙыл армеец яурынындағы мылтығын һалып, эргәһендәге иптәшенә тапшырҙы ла эйәренән һикереп төштө. Бүтәндәре аттарында ҡалды. 2-3 һәлмәк аҙым яһап, ул Нурислам эргәһенә килеп баҫты. «Һаумы, Нурислам, танытмаҫҡа тырыштың ахырыһы», тине Кәшфулла тыныс ҡына, сабыр ғына. Әйтерһең, улар 5 йыл түгел, 5-6 көн генә күрешмәй торғандар. Ә Нурисламдың ҡыуанысы эсенә һыймай. «Вәт әкиәт! Вәт малай! Тәки иҫәнһең бит! Вәтәй! Хоҙай үҙеңә буйҙы биргән дә икән. Тик шылтыр һөйәгең күп, ҡарға суҡырлыҡ та итең юҡ. Бал-май эсендә йөҙөлмәй, ә ҡарға бүтән ризыҡ табыр. Аҡтар икән тип шөр ебәрҙем, малай. Йән ғәзиз бит, шуға күрә ҡара алашаға шыҡландым. Был шәп айғырҙы ҡайҙан ҡулға төшөрҙөң? Эстәрле яғында аҡтарҙы ҡыйратҡас, игелекле булһын, тине егет, саҡ ҡына моңһоу итеп. Аттың төп хужаһы тураһында Нурислам әлегә һүҙ ҡуҙғатырға кәрәк тапманы. Заманы түгел, ул тағы йәнләнеп китте. «Кит, малай, 2 башһыҙ, ҡул бирешеп күрешмәнек тә. Давай күрешәйек!» «Күрешәйек, Нурислам, күрешәйек, ныҡ һағындырылған!» Кәшфулла ҡуш ҡулын һуҙҙы. Уның һул усында ашанан-аша тәрән тигеҙ йөй ярылып ята ине. 2 дуҫ ғүмерҙә тәү тапҡыр ҡул ҡыҫышты. «Усыңа тамға ла һалғандар икән», тине Нурислам. «Булды инде, юғалмаҫ өсөн». «Ниңә, Кәшфулла, бер нәмә лә һорамайһың? Һорамағанды һөйләү әллә нисегерәк?» «Иң аламаһын ишеткәйнем инде». «Улай икән, Димдә боҙ ҡуҙғалған көндө ерләнек Ғариф ағайҙы. Урыны ожмахта булыр, тиҙәр ҡарттар». Был арала күк айғыр ҡара алашаның елкә төбөнә башын килтереп һалғайны. Тегеһе бойоҡ күҙҙәрен ергә төбәп, әллә илай, әллә шым ғына ҡыуана ине. «Нимә эшләп бында торабыҙ әле? Әйҙә ауылға ҡайтайыҡ, иптәштәрең менән Муса керерһегеҙ. Бөтөнләй саңға батҡанһығыҙ. Хәл дә барынса хөрмәт күрһәтермен». Ул бүтән 2 һыбайлыға айырып өндәште. «Рәхим итегеҙ, тауарищтар, знаком булырбыҙ». Улар янына барып, берәм-берәм ҡул бирҙе. «Юҡ шул, Нурис дуҫ, беҙҙең ваҡытыбыҙ ҡыҫтау. Аҡ Кәскәрҙең арт яғында йөрөп ятабыҙ. Мөһим бурыс үтәйбеҙ. Анау Ҡаратун урманын үткәндә, аҡтар беҙҙе шәйләп ҡалды булыр. Ҡыуа сығыуҙары ихтимал. Юл яҙҙырып, беҙгә бер аҙ йәшеренеп торорға кәрәк. Һин бит аулаҡ төбәктәрҙе нығыраҡ беләһең». «Беләм. Ҡайҙа йәтешерәк булыр?» Нурислам саҡ ҡына уйлап торғас, ҡырт киҫте. «Бүре баҙы. Иң йәтеше шул булыр. Хәтерләйһеңме?» «Хәтерләйем дә». «Бына хәҙер бүләк аша Сытырлыға төшөгөҙ. Ҡурғылыҡ соҡоро буйлап Ҡапҡалыға һуғылығыҙ. Юл берәү генә. Ҡапҡалы ауыҙында бәләкәс кенә батҡаҡлыҡ булыр. Үткәнсе, ат аяғы аҫтына ботаҡ-сатаҡ һындырып ташлағыҙ, тояҡ эҙе ҡалмаһын». Эсе ҡыуыш, ғәләмәт йыуан яңғыҙ өйәңкегә еткәс, юл уңға тартылыр. Тар ғына һуҡмаҡ һулға, уҫаҡлыҡҡа инеп китер. Ул бүре баҙының тап үҙенә барып төртөлә. Унда инергә шайтан үҙе ҡурҡа. Һинең хәтер зирәк була торғайны, онотмағанһыңдыр». «Онотманым», тине Кәшфулла. Сөнки ул сит ерҙәрҙә яман һыулап йөрөгән саҡтарында яңғыҙы бойоғоп, ауылдың бөтә биләмәләрен, төбәктәрен, тауҙарын, үҙәндәрен, һуҡмаҡтарын, шырлыҡтарын уйы менән ҡыҙырып сыға ине.
Малай саҡта ташлап киткән тыуған ер бигерәк һағындырҙы уны. Тик себен-серәкәй харап унда, сыҙа ғына. Сыҙарбыҙ. Былай ғына ни, сәйер булды бит әле, Кәшфулла. Тыуған төйәгеңдә бер сынаяҡ сәй ҙә эсмәй китәһең. Ризыҡ бөтмәһә, эсербеҙ әле. Ярай. Ул баянан бирле ҡара алашаға һыйынып торған күк айғыр эргәһенә килде. Йүгәненән тартып, уны ситкә борҙо. Арыҡ оҙон кәүҙәһен аҙ ғына артҡа тайшандыра биреп, эйәр өҫтөнә йылдам ғына һикереп ҡунды. Иптәштәренә башы менән ишара яһаны. Тегеләр теҙгендәрен тартҡылап, аттарын әйҙәнеләр. Эңер төшөүгә көт мине, Кәшфулла, аҙыҡ килтерермен. Ҡапҡалыға инер алдынан өкө булып бер ухылдармын. Ҡыуышлы өйәңкегә еткәс, 2 тапҡыр. Һеҙ ҡошҡа оҡшатыбыраҡ һыҙғырып, билдә бирегеҙ. Ярар, һин дә алдыңды-артыңды ҡарап йөрө. Знамы, ризыҡ та килтерермен. Ризыҡ йәһәтенән хафаланма. Көнлөк аҙыҡ ҡорһаҡта, аҙналығы арҡала, тип теге буш ат һыртына һалынған 2 балаҡлы тоҡҡа күрһәтте. Үҙе саҡ ҡына йылмайған да итте. Һау булып тор. Хуш был, Кәшфулла. Тиҫтеренең исемен әйткән һайын, уның күңеле тулды. Һыбайлылар бүләк ситенә елдереп барып еттеләр. Урман буйлап бер аҙ түбән төшкәс, боролошҡа инеп юғалдылар. Шунда ғына Нурисламдың хәтеренә килде. Һи, миңрәү таҙ. Аулаҡта үҙен шулай тип әрләй торған ғәҙәте бар ине. Булған аҙығыңды биреп ебәрһәң һуң. Ул ыҙан буйында, әрем ҡыуағы төбөндә, ергә күмелгән бер шешә һөтө менән әсәһенең иҫке алъяпҡысына төрөлгән ярты карауай икмәге бар ине. Егеттең күңеле урынынан ҡуҙғалып, уйҙары тарҡалды. Башҡа һыймаҫлыҡ бер мөғжизә бит был. Кашфуллаһы ярай әҙәм балаһы. Иҫән йөрөгәс, ер-һыу тартып, бер ҡайтмаһа, бер ҡайтыр әле. Ә бына күк айғырҙың хужа ҡаршыһына үҙе килеп баҫыуы өндә түгел, төштә лә 1000 йылға бер генә була торған хәл. Икеһе бер юлы күренде лә күҙҙән юғалды. Әллә был тылсымлы тамашаны Нурислам үҙе генә уйлап сығарҙымы? Донъя ҡапыл үҙгәреп китте. Бая ғына күк йөҙө лә, күк йөҙөндәге ҡояш та, алыҫ офоҡтар ҙа, урмандар ҙа, тимер тешле ағас тырма сыйғалаған ҡара тупраҡ та, башын эйеп торған аҡһаҡ ҡара алаша ла, бөтәһе лә ысын һәм яҡын ине. Һәр береһен күреп, һиҙеп, ҡапшап була ине. Хәҙер улар, әйтерһең, бүтән сифатҡа күскәндәр, бүтән һыҙат, бүтән төҫ алғандар. Нурисламдан алыҫлаша, ситләшә төшкәндәр, ярым хыял, ярым ысынбарлыҡҡа әйләнгәндәр. Хәҙер улар, әйтерһең, бүтән сифатҡа күскәндәр, бүтән һыҙат, бүтән төҫ алғандар. Нурисламдан алыҫлаша, ситләшә төшкәндәр, ярым хыял, ярым ысынбарлыҡҡа әйләнгәндәр. Ошо алмашынған донъяла егет үҙен аҙашҡан итеп тойҙо. Былай булғас, тиктәҫкә генә һикергеләгән булып сығамы ни теге сәберсен? Юҡ, тиктәҫкә түгел, ул бит ысын ине. Хәбәре лә ҡоро хәбәр генә түгел. Кәшфулла, күк юртаҡ, тағы 2 һыбайлы, былар бөтәһе лә ошонда булды. Ә бит асылда яҡшы, матур, изге нәмәләр гел мөғжизәгә оҡшап тыуалар. Дөрөҫөрәге, уларҙы мөғжизә үҙе тыуҙыра. Ошо хәҡиҡәтте аҡылы менән төшөнөп үк етмәһә лә, егет эске зирәклеге менән һиҙенде. Ысын барлыҡ менән мөғжизә уның алдында йәнә бергә ҡушылып, донъя аҡрынлап йәнә үҙ көйөнә ҡайтты. Әммә хәҙер уның аҡһаҡ атын ҡыуалап, тырма менән һауаға саң күтәргеһе килмәне. Нимә генә тимә, өркөтөлгән маҙаһыҙ рухы уның бөтөнләй үк ергә төшөп етмәгәйне әле. Нурислам атын туғарып, ағас араһына үлән утларға ебәрҙе. Ямғырҙар булмағас, үлән наҡыҫ быйыл.
Асыҡ ерҙә салғыға ла эләкмәй. Ҡара алаша эшкә лә, ашҡа ла йығылып бармай. Тәүҙә ул оҙаҡ итеп Кәкере ҡайынға ҡаҡ ҡабырғаһын ышҡып торҙо. Унан һуң бышҡырып ебәрҙе. Төшкө ашҡа әҙерлек йолаһын урман яңғыратып тын сығарыу менән тамамланы. Шунан ғына көйшәргә кереште. Нурислам үҙенең үлеп һыуһауын әле генә һиҙҙе. Күмелгән һөт менән икмәк төйөнсөгөн эҙләп, ыҙан буйлап китте. Аҙыҡтары ер башында уҡ ҡалған икән. Әрем төптәрен тапап, байтаҡ барҙы. Ергә тубыҡланып, тәүҙә һөттө соҡоп сығарҙы. Һалҡын быяла усына тейгәс, нисектер тәне семерләп китте. Ләкин рәхәт семерләү ине был. Теше менән шешә тығынын алып, бер-ике уртлауы булды, бөтә тәненә еңеллек, хозурлыҡ таралды. Шешәне түңкәреп, ҡапыл һемереп бөтөрмәне. Рәхәтлекте һуҙып, тына-тына эсте. Икмәккә ҡағылманы ла. Ҡарынды һыуытып, һыуһынды баҫып алғас, Нурисламға эшлекле аҡыл, крәҫтиән иҫәпселлеге әйләнеп ҡайтты. Дисәтинәнең бер сите генә тороп ҡалғанда баһа. Ана юлға етеп киләм бит, бөтөрөргә лә ҡайтырға кәрәк. Кис бит мине туй көтмәй, тип уйланы ул. Йүгерә атлай барып, атының йүгәнен кейҙерҙе. Ни ҡыланыуың был? Шаяртма әле! Тигәндәй, тегеһе иренеп кенә башын тайшандырҙы. Әммә нығытып ҡарышырға дәрте лә, ниәте лә юҡ ине. Хужаһының былай ҡабалан, дыуамал ҡыланыуына хайран ҡалды. Әллә бая елдереп киткән әшнәм күк айғыр артынан барабыҙ микән? Улай итһәк, дан булыр ине, тип фекер йөрөттө хайуан. Хатта бер аҙ йәнләнеп китте. Мин кемдән кәм? 4 аяғым, 4 аяғымда 4 тояғым бар, ҡойроҡ ялым бар, эсемдә йәнем бар. Заманында хатта мин айғыр ҙа булғанмын әле. Ул башын сайҡап, дарманланып, бер-ике аҙым да яһап ҡуйҙы. Тырмаға табан йүнәлгәс, уның ғәйрәте ҡайтты. Ҡамыт кейҙергәс, бөтөнләй өмөтө һүнде. Үҙ уйҙарына бирелеп, Дисәтинәне 2-3 тапҡыр уранымы, юҡмы Нурислам, әлеге Аҡ Яҡуп юлында тағы саң күтәрелде. Был юлы туҙан ҡойроғо оҙонораҡ та, йыуаныраҡ та ине. Һыбайлылар килә. 7-8-дән кәм түгел. Кәшфуллаларҙы ҡыуа сығыусылар булмағайы ҡәһәрең. Хәйер, был заманда юлда атлы бөткәнме? Ауыл халҡы ла юлда яңғыҙ йөрөмәй хәҙер. Күп тә үтмәне, Нурисламдың шиге дөрөҫкә сыҡты. Аҡ Яҡуп юлынан ҡала яғына һыбайлы 6 хәрби сабып килә ине. Был юлы егет, башын баҫып, алашаһы ышығына боҫмаҫҡа булды. Дилбегәне кинәт тартып, атын туҡтатты ла, килә ятҡан һыбайлыларға төбәлеп ҡатып ҡалды. Йәнәһе, ул берәүҙән дә шөрләмәй. Үҙ ерендә тура баҫып тора. Оло юлда кем йөрөүендә уның эше юҡ. Ни бары ирмәк өсөн генә күҙәтә. Бер аңшайғанға оҡшап ҡуйһа ла зыян итмәҫ. Тинтәктән тун тектермәйҙәр. Кәрәге сыға ҡалһа, үҙен нисек тоторға, һүҙен нисек һөйләргә алдан самалап ҡуйҙы ул. Хаттин ашып, башты этлеккә лә һалмаҫҡа, үтә белдеклелек тә күрһәтмәҫкә кәрәк булыр. Хәйер, кем менән эш итергә тура килер бит әле? Ахмаҡ менәнме, әллә аҡыллы менәнме? Нурислам тураһына килеп еткәс, һыбайлылар аттарын берсә шып туҡтаттылар. Тик берәүһе генә тыйыла алмай, 7-8 аҙымға уҙып китте. Уныһы ла ҡапыл боролоп, былары янына килде. Аттары ҡара күбеккә батҡан, хатта төҫтәрен дә айырырлыҡ түгел. Һыбайлыларҙың йөҙҙәре бөтөнләй күренмәй. Әйтерһең, ҡара битлек кейгәндәр. Бары ирендәре ҡыймылдай ҙа, күҙҙәре йылтырай. Рождество байрамында күрше Багабор ауылының йәштәре уйында бер-береһен танытмаҫ өсөн йөҙҙәренә шундай битлек ҡаплайҙар. Нурисламдың үҙ күҙҙәре менән күргәне бар. Быларҙың йөҙҙәре, әлбиттә, бысраҡтан ҡара ине.
Егеттең күҙҙәре оҙон тороҡло, нескә муйынлы, һомғол йөрөшлө һарымы, ерәнме, бейә өҫтөндә ултырған кәрләнең яурынындағы саң баҫҡан һары погонға төштө. Тимәк, шулар. Ләкин погонлының ҡиәфәте Нурисламды ни эшләптер өркөтмәне. Киреһенсә, мәҙәкһендерҙе. Ҡыҫҡа итеп тағылған өҙәңгегә уның бәләкәс кенә итек табандары саҡ-саҡ тейеп тора. Ҙур иркен күн эйәр һыртында ул аҙбар ҡыйығына ҡунған ала ҡарға төҫлө муйынын йыйырып ултыра. Көш тип таш атһаң, хәҙер үк осоп китер ине лә, атып булмай. Ала ҡарға ҡарҡылдап ебәрҙе. «Нимә ҡаттың, күҙле бүкән? Бында кил!» — тине. Ысынлап та, уның ҡарлыҡҡан тауышы ҡарҡылдап тора ине. «Кем? Минме? Һинән башҡа кем бар бында? Аңра! Ана ярандарың бар ҙа!» Ала ҡарғаның йоҡа ҡоро ирендәрендә йылмайыу ғәләмәте күренеп ҡалды. Егеттең моҡотҡа тартымлығы уға ҡәнәғәтләнеү килтерҙе. Ул үҙенең «Өс мужиктың икеһе идиот» тигән теорияһына тағы бер раҫлау тапты. «Бегом сюда!» тип ниңәлер русса баҡырҙы кәрлә. «Бигим, бигим!» тип Нурислам 15 аҙым самаһы араны ваҡ-ваҡ юртып килде. Һөйләшеү руссаға күсеп китһә лә, ул юғалып ҡаласаҡ түгел. Атаһы менән ҡаланан ҡалаға ылау сапҡанда руссаны һупаларға ярайһы ғына өйрәнеп ҡалғайны. «Чава калякать будем, әфисәр әфәнде!» «Ни калякай? Үҙеңсә генә һөйлә!» «Улай ҙа була. Башта минең күҙемә тура ҡарап ант ит!» «Нимә тип, әфисәр әфәнде?» Кәрлә тағы йылмайғандай булды. Әфисәр әфәнде тип өндәшеү уның тәкәбберлеген күпертеп ебәрҙе. Бәлки, был мужик бик үк идиот та түгелдер. Һорағанда дөрөҫ әйтергә ант ит! Күҙҙәрендә янау сағылып ҡалды. Бәлки, антһыҙ ғына дөрөҫөн әйтермен, әфисәр әфәнде. Ант бит ул хәтәр нәмә, боҙһаң башыңа төшә. Ант ит, алдашһаң атам! Ул билендәге наган кобураһына һуғып ҡуйҙы. Нурислам, муйынын һуҙып, кәрләнең ҡаны ҡасҡан көлһөү йөҙөнә төбәлде. «Валлаһи-биллаһи, анау берҙән-бер ҡара алашам менән ант итәм, алдашһам, ер йотһон!» Уның төптәре күренеп торған керһеҙ, саф күҙҙәрендә ялғандың йәки хәйләнең әҫәре лә юҡ. Тик ер йотһондо артығыраҡ ысҡындырҙы буғай. Үҙе лә үкенеп ҡуйҙы. Шул күҙҙәр менән осрашҡас, кәрлә бер төрлө баҙап ҡалды. Әммә баҙауы тиҙ үк үтте. Уның тауышы оторо ҡарҡылдаҡҡа әйләнде. «Күптән маташаһыңмы бында?» «Байтаҡ ҡына». «Нисә сәғәт?» «Беҙ ни, әфисәр әфәнде, сәғәт булмағас, былай ғына сәғәтһеҙ генә маташабыҙ». Нурислам үҙе лә һиҙмәҫтән ҡорһағын тырнап алды. «Тырнама, ахмаҡ! Беҙ ни, өйәҙ халҡы, ахмаҡбыҙ шул. Аҡыллынан булһам, мин һинең ише яҡшы ат өҫтөндә, күн эйәрҙә, билемә 6 атар тағып, ҡупырайып ултырыр инем». Кәрләгә ахмаҡтың был һүҙҙәре лә оҡшаны. Ана, ахмаҡлығын үҙе үк танып тора бит. Үҙен аҡыл эйәһенә, психологка иҫәпләгән ҡорһаҡ бүтәндәрҙең иҫәүәнлеген билдәләү өсөн төрлө һынауҙар үткәрергә, тәжрибәләр яһарға ярата ине. Әле лә ошоноң менән мауға төштө. Әфисәр әфәнденең аты бер урында тапанып, ҡапыл башын сөйөп ҡуйҙы. Әйтерһең, хужаһына йыуанабыҙ бит, тип ишара яһаны. Хужаһы аңлап алды. Ысынлап та, нимә эшләп әле һуң, әле был күҙле бүкән менән ваҡыт әрәм итеп тора ул. Кәрләнең асыуы килде. Гөрһөлдәтеп, ҡот осҡос ҡысҡырып ебәрҙе. Ҡайҙан сыҡҡандыр был тауыш, Хоҙай үҙе генә белһен. «Ҡорсаңғы, әйт, ярты сәғәт самаһы элек 3 һыбайлы үттеме бынан?» Нурислам тертләп китте, ләкин таралып төшмәне. Тыныс ҡына яуап ҡайтарҙы. «Баяраҡмы?
Ниңә? Үтте. 3 һыбайлы, йәнә етәккә бер ат та бар ине. Ҡыҙылдар, кәпәстәрендә йондоҙ йәбештергәндәр. Ҡайҙан килеп, ҡайҙа киттеләр? Улармы? Улар! Йәнә баҡырҙы кәрлә. Башта ана тегенән Аҡ Яҡуп юлынан былай сабып килделәр. Ул эйәге менән ымлап күрһәтте. Инде ҡала яғына уҙып киттеләр тигәндә генә, егет туҡталып ҡалды. Нимә тигәндә генә? Ала ҡарға сыҙамлығын юя башланы. Нурисламдың хыялында әллә ниндәй күренештәр тыуҙы. Башында уйҙырма уйҙар сағылып үтте. Ул, илһамы уянып, зиһене яҡтырыуын һиҙҙе. Әгәр хәҙер алдар һөйләп биргәндәргә Иблис үҙе лә ышанмай булдыра алмаясаҡ. Гонаһһыҙ күҙҙәре уның тағы ла яҡтыра, тағы ла рыяһыҙлана төштө. Инде уҙып киттеләр тигәндә генә аттарының баштарын шаҡырып борҙолар ҙа, бына ошонда, юҡ, ул саҡ мин тегендә инем, минең янға саптырып килделәр. Ҡаҡ һөйәккә ҡалған берәүһе минән маҡлашау юлын һорашырға кереште. Нимә ул маҡлашау? Утар, баяр утары. Эштәр ғәләмәт ти унда. Көн-төн сиркәү ҡағалар. Алтын-көмөш бүлешә алмай мужиктар ыҙғышып, ҡанға туҙышып бөткән ти. Мосолмандарҙы яҡын да ебәрмәйҙәр ти. Үҙем барып күрмәгән. Иртәнсәк шуларҙың көтөүсеһе Мотаһар хәбәр һалып китте. Һин миңә юҡты-барҙы теҙмә, тине кәрлә, был юлы сәпсенмәй генә. Ҡайҙан килһен ти мужиктарға ул алтын? Баяр күмеп ҡасҡан ҙур суйын һандыҡ тулы алтын-көмөш менән гәүһәр яҡут тураһында имеш-мимеш тирә-яҡта күптән йөрөй ине. Кисә килеп шуны тапҡандар икән. Белмәйем, ҡайҙан ишеткәндәрҙер, әммә ҡыҙылдарҙың күҙҙәре тонғайны. Аҡты-ҡараны айырырлыҡ түгелдәр ине. Шунда саптылар. Анау ҡалҡыулыҡ буйында улар туҙҙырып ҡалдырған туҙандар шәт әле булһа таралмаған. Ул 2-3 саҡрым ерҙә алыҫ баҫыуҙа йөрөгән көтөү күтәргән саң болотона ымланы. Кәрлә быларҙы тыныс ҡына тыңланы. Ышанырғамы, юҡмы? Ышанмаҫ инең, байҙар күмеп киткән хазиналар әленән-әле табылып тора. Ышанмаһаң, мажараға оҡшаған. Алдашаһың бит, әшәке! Тип ҡысҡырып ебәрҙе ала ҡарға. Юҡ, алдашмайым. Алдап кем байыған? Кәрлә Нурисламды аяғынан башына саҡлы ҡарап сыҡты. Бар мөлкәте уның мороно тишелгән сабата, төбө ямалған ҡыҙыл киндер-ыштан, арҡаһы тоҙланып ағарған ҡара киндер күлдәк, ситтәре тишелеп бөткән күк кейеҙ эшләпә ине. Теге эйәрендә артҡа ҡайырылып, хахылдап көлөп ебәрҙе. Бүтәндәр аптырап ҡалды. Офицер нимәгә шулай ҡыуана икән? Алдашмайынса ғәҙел йәшәйһең икән шул. Байып сырып бөткәнһең. Ха-ха-ха-ха! Байлыҡ менән дәрәжәнең ниндәй хәйләле, әшәке юлдарҙан килеүен белә ине мырҙа Шәрәмәте. 30 йәшенә тиклем үҙләштергән хәҡиҡәттәрҙең береһе һәм иң олоһо шул булды. Көл, түрә, түрәнең күңеле булһа, беҙгә лә рәхәт, тине Нурислам. Уның ҡарашында үпкә лә, хәйлә лә, кинәйә лә юҡ ине. Бары ихласлыҡ ҡына. Әфисәр йәнәптәре быны күргәс, бөтөнләй йомшарҙы. Нимә, теге баклашаумы әле? Маклашау, эйе, маклашау юлы ҡайҙа? Ана тегендә, урман ауыҙына етмәҫ әүәл, яңғыҙ ҡараманы күрәһеңме? Күрәм. Шуның эргәһенә еткәс, ҡырт уңға юл айырылып китер. Шунда ҡайырығыҙ. Ыңғайы бер генә, һырт буйлап китә. 6 саҡрым тип йөрөтәбеҙ. Тигәнсе барып етерһегеҙ. Тегеләрҙең аттары ниндәйерәк ине? Улай ҡысҡырып уҡ маҡтарлыҡ булмаһа ла, күндәм генә ҡыймылдап киттеләр. Бер айғырҙары хатта шәпле күренде. Кәрлә шпорҙары менән бейәһенең ҡабырғаларын ҡытыҡлап алды. Теге үрә һикерҙе. Һыбайлылар дәррәү ҡуҙғалып
саптырып китте. Кәшфулланың әжәле шулай тиҫкәре яҡҡа төшөп юлдан яҙҙы. Мыйығы ике яҡлап ауыҙ ситенән һәленеп төшкән берәүһе, атын аҙ ғына сигендереп, Нурисламдың яурынына ҡамсы менән һыҙырҙы. Һүгенмәне лә, ҡысҡырманы ла. Киреһенсә, йөҙөнә уның бер төрлө рәхәтлек сыҡты. Кәрлә быны шәйләмәне. «Ярай, язаһы ошоноң менән бөтһә, риза», тип йыуанды алдар. Байтаҡ киткәс, ала ҡарға боролоп ҡараны. Нәҡ ошо мәл Нурислам башынан эшләпәһен һалды. Ҡоллоҡ мужиктың ҡанына һеңгән. Ана арттан да кәпәс һалып, бил бөгөп ҡала, олтораҡ. Төкөрҙө ул большевиктар мығырлаған азатлығына, тип һөҙөмтә яһаны аҡыл эйәһе. Ә Нурислам иһә эшләпәһен таҡыр башы бешегеп яфаланыуҙан һалғайны, таҙын елләтер өсөн. Аҡтар күҙҙән юғалыу менән Нурислам урман ситенә килтереп атын туғарҙы. Тырмаһын, ҡамытын, мисәү бауҙарын әллә ҡайҙа шырлыҡ эсенә үк илтеп йәшерҙе. Дилбегәһен йыйып яурынына һалды. Ыҙанда тороп ҡалған икмәк төйөнсөгө менән буш шешәне йүгереп кенә барып алып килде. Өйгә ҡайтып, хәбәр итер әмәл юҡ, ваҡыт ҡыҫтау. Тегеләрҙең бына-бына урап килеүҙәре ихтимал. Килһәләр, тотһондар Нурисламдың ҡойроғон. Ул аҡһаҡ алашаһына йәһәт кенә һикереп менде лә, уны Кәшфуллалар киткән юлдан әйҙәй башланы. Алашаның күптән һалпайып төшкән ҡолаҡтары тороп китте. Эсендә бәләкәс кенә дәрт осҡоно тоҡанды, аҙымдары еңеләйҙе. Тимәк, ул да күк айғыр йөрөгән эҙҙәргә аяҡ баҫты. Ара-тирә ул юртҡылап та ала. Быға хатта үҙе лә ғәжәпләнә. Бер йәшлектә, бер ҡартлыҡта тигәндәре ошо, күрәһең. Ҡапҡалы ауыҙындағы һаҙлыҡҡа еткәс, Нурислам атынан төштө. Сытыр-сатыр байтаҡ ташланған, батҡаҡлыҡта тояҡ эҙе күренмәй. Аттары бер эҙҙән һаҡ ҡына сыҡҡан булыр. Һүҙ ҡушыу буйынса, Нурислам бер тапҡыр өкө булып ыхылданы. Бүре баҙынан яуап килмәне. Килмәҫ тә шул, көпә-көндөҙ ниндәй өкө ухылдаһын ти. Һаҙлыҡты үткәс, эңер төшкәнде көтөргә тура килде. Күҙ бәйләнеүгә өкө тағы өн сығарҙы. Уға бер ҡош һыҙғырып яуап ҡайтарҙы. Эссе ҡыуыш өйәңке эргәһендә хәбәрләшеү яңынан ҡабатланды.